I'm back. So karon guys magduwa taron og Granny chapter 3. Kauban na og duha ka amigo na aka Kaloy and Julian. Kaloy og si Julian. Wapo mo kadungog ni voice ni Julian ron. Sige yan, ina. Inahay. Nga ko. Adi daw si Ja, okay. Oo, ibalik si Silinderina. Okay, go. Ay, sinoon? Silinderina ang gikuan? Go. I-remove na si Kwan. Si Silinderina. Kaysa mo Hom na. Uy. Okay ra na, uy. Okay ra na, uy. Nga, mangurat na. Challenge man na to ron. Okay. Kambok mo nito si Suni pa eh. Sony. Si Suni ba? Sa may Oo. Hindi nag-brace ba? Sige, go. Like. O, ning. Asal tong susi? Ay, di aram di dirino. Kay kalimot naman ko. Oo. Dugay namin di. Sige, kulkog. Kana jod. Barok pa si Granny kay mobilin naman ang kuan ka ng mga susi. Dako na sila yun. Bitaw dako na. Isa Sige, go. Isa Zayan? Na, di. Yanjor ang pangan. Piste to ka Granny. Piste Grandpa. Grandpa, wag. Butalo ang bang. Piste Grandpa, barok ka Grandpa. Buwang si kang dagong Grandpa, oy. Thank you sa pag-open Grandpa, ha. Grandpa, burikat. Sige, go. Pusil. Butalo. 0 out of 10. Alam, pistig upaw, nakasinaw na mag-uong. Di ba puspos naman nilang dalon pa eh. Adi, pusil na ron, pusil. Tapos na. Okay, wala nag-igat. Okay, wala. Okay, nanggawas na maturon. Okay, di arag buri. Na, duklon to ka na horon. Makapusin mo ka na. Pwede mo mapat dyan sila no. Oh, pwede ni. Ay, kayo, ito, marabag lubot, oh. Na, buri ka na. Buot. Wag ka, Granny, wag. Bawal, Granny, bawal. Dira kang Grandpa, go away. Siwa. Punas Granny. Ano ba doon? Uy, buwang, bunalan ta. Hindi pa, lagi na. Sige, ay doon. Okay, wala gigat. Pana. Step, No, di silindirin na doon. O, tuyo dyan, silindirin na. Ang dali, araw nila medyo. Di, kuha naman to siya, ghost naman to siya, mangurat. Instead na ilang microphone dire. Ilang robot di ay. Okay ba na tong si Granny? Pero kang bajiha ka. Naubuwag. Wag Granny, wag. Okay. Okay, round 2. Okay, trial na to. Trial na to, guys. Buwan dyan si Granny. Ayaw lang. Di ba siya manguha ni Grandpa? Uy, ako mo dyan dyan samok-samok. Kaya lagi dua. Sige, go. Open. Ayun. Kung maglihok-lihok na. Hestara Esma. Okay, wag. Si Granny. No. Granny, dito ra kang Grandpa. O, dahan na. Atong Grandpa dyan, Granny. O, dito. Ah, bulo ka, oy. Hala si Grandpa. Diyos ko, Lord. Look. Halag upaw, oh. Di ka kita. Hoy, bulok. Butalo. Di ra ba ka igo? Ko atong panaan ni ko. Nay pana dia. Pana. Unsay pana? Weapon ke imong giingon? Ato bang? Kagani no. Atong Mao ganino, weapon ke. Buang jud ni siya. wait wapin ko. Wapin. Wapin. Wait pwede. Na. Weapon king. Okay, kailangan di maajo kay wag di na pwede kolkogon. Sige, go. Okay. Dito mo gawa song weapon king. Uy. Why ami. Uy, tos na. Hala, Jis, upaw. Hi, upaw. Mr. Upaw. Upaw. Nga, upaw, butalo, di ka ego. Hala, bugoon, dyan si Granny. Granny, wag. Wag, because you are a bury cat. Granny, don't you dare. Don't you.
Don't you dare, Granny! Because you are baho, why panubrush. Because you are baho, why panubrush. Kaya imuhang anak na si Silenderina. Burikat dako. si Granny. Buang ba si Silenderina, oy? Di mo maghimujo? Dito ka ng Spiratos. Ay, nanamasikuan. Ay, nawa eh. Ay, wag burikat, okay. Nawa. Wala sa... Pagdag ka ha, para bunalan mo si Granny. Hala, way-waypon ka, Diyos ko, Lord. Ito bang balas po silbay ko, ato ba? Ay, okay, matuban, tos grampa no. Atong torchiron sila. Sige, go. Okay, wag bo. Hala. Kung sa mata, sila grampa sa babaw. Hindi magsumbagay agduha. Kay si Granny, major. Hala, natog jud is grampa. Pista ko jud ang Granny. Ang dali, oro, uy. Samok-samok. Si Granny. O gani samok-samok. Is si Granny, no. No, don't you dare because you are a booty cat. Ah, Burik. Granny. Granny, nako joke. Diba si Grandpa kay isang lalaki? Chares! Okay, nago. Ang silenderina. Gusto na kita ang Granny. Granny? Nakita ko. Granny, wag! Wag, because you are a booty cat. Sige. Okay lang ka, bakit ano ba tas mo? Please, Diyos ko, Lord. Ayaw Diyos ka, ko, Lord. ayaw ka. Ayaw ka po, ayaw. Ayaw ka po ba? Kanang mutindog. Kaya para, oh. Ay, di, mutindog, guys. Kurot ng buang. Okay ba? Oh, mga pisan po sa mo hinayan mo itong kalakaw. So, ang jud kay tigulang. Waistline check, guys. Waistline check. Oh, magtunog pa ka, oh. Buang ang jud si Granny. Wala. Oh, wait. Lukin sa mga nagbutang na to. Hala kay, namatay malagi ko kalit. Trap mo to ni Granny. Di, oy. Di mo to trap ni Granny. Mamatay dito kung magpaakan to trap. Okay guys, kumana na ang ads guys. Balik na to sa Granny. Okay. Day 3 na ta. Dayan. Jayon, ali dire cute. Jayon bata, ali dire. Dayan. Kuana, tiguang. Ay, ay lang. Asa man yung kuan be ilang weapon key. Isig sa baha nga ning dili ko kay kasakan ko nga magpapa. Di man to. Magpapa oy. Kaburikat na katong duha. Waistline check. Ang sa sine ay. Ning luhod kay ni ko. Boy. Ing luhod di ko. Ang hinanya, uy, makadagan ang tanay. Bitaw no. Ano to po ning kuan waistline check. Na diri ko namatay oh. Uy ha. Waistline check. Granny, wag. Waistline check. Oh. Granny, awi yung trap oh. Bleh, di ka na ko. Tuana. Giablihan pa jud. Bitaw. Kuan ka yan. Sure jud ka. Sige, go. Araw mo tong weapon kino natos baba. Okay, mo ato tas baga. Babaw. Okay, wanas Granny. Granny. Ate, ang apsal po to. Piste kang giyaak. Hala, naglingi-lingi. Hi, budlo. Waistline check, guys. Waistline check. I-cancel pa jud ko andire. Waistline check, guys. Waistline check. Piste ba dyan yung Grandpa? Okay, di naman to magkakita sa Grandpa. Nevermind. Ay, Granny, Grandpa. Dira mong diwa pa. Okay, go.
Oh, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord! Granny, grandpa, Diyos ko Lord, di man mo manguan. Stay dyan ka, Granny eh. Granny, wag! Inatag mo sa'yo. Ang slow mo. Ano siya magagluno dito kang grandpa ka? Mura maglanggam. No, don't you dare, Granny. Okay, was Granny. Okay, humana, humana. Wanay ko sa Granny, wanas Granny. Wala, pitit, oy. Nasakpan noon. Nasakpat ng... Eh. Giablihan, pag dyan na ang bulukan, oy. Sige yan. Di lagi ko. Di ba? Kuan ba ka na bang? Hain. Ginaya. Ha? Arang, oy, di man mo open. Oy, baka torture ko anang duha. Mo part 2 jud ko dayon ay. Di jud ko magpa kana ng duha oy kaburikat ng duong dako. Te ba jud ka silinderina di ikaw. Ay oh, dirita dirita. Di makit antas duha ka tigola nga buang. Okay dire. Nay weapon ki. Isyala Izma. Yes, weapon ki. Thank you Lord. Uja pa ning duha ka tigulang ron. Nan. Yeah, weapon. Guwapon. Alas, grandpa. Tus ko, Lord, grandpa, buang. Pa! Ang gabaan. Granny, jokra, jokra. Tinimento ka liyo ba na? Jokra, Granny. No, Granny. Maasawa. Oh, hala. Diyos ko, Lord. Gusto mo ka. Hala. Grandpa, grandpa. Aray. Pagkamot ni grandpa, aray ko. Ali, dire, Granny. Ay, hindi ka bala no. Sabi ko. Ana, nakoy, uy. Istek, wak man di ko'y bala. Granny! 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 Nakoy joke! 1, 2, 3, go! Pa! Mabalik pa. Mabulik to. Ay, mabalik. Mabalik! Ah! Gabaan! Gabaan tigulang. Ay, pero lang ay, ikaduha kay mag-extreme mode. Mag-extreme ta. Ano? Magkuhag balaw. Ayaw bitang mo. Kabulok ko lang. Torture time! Torture time! Sige, go! Sige. Ay, burikat ng duha. Ay, buot. Tog muna si Grandpa. Oh, natog ag duha. Forever sleep di ay. Mga 20 ra, mga 20 ay mga Wala to. Oh. Ano? sana generator. Paggabae. Pagkagabae. Ilan na unsa ni? Pagkagabae. What if akong patyon? Ayaw ko kay kuan pa ko kalang parot. Ay parot na noon. Kuan ko kanang Nanananggal. manananggal sa bala. Mas dapat yun ka no, joke. Uwak mo na. Oh, gani, no. Uwak. Napadi uwak ka mastorya. Wow. Agay! Ah, sakit yun. Mahaw. Mahaw, mahaw. Mahaw, 1K. Mahaw. Buang dito si Wenderina, oy. Tapos ko, Lord. Di ma maghimujo. Dito kang, sige sir to? Frankie. Uy, ba? Abi ho, guwapan ki. Weapon. Ay, naramang to si Dana ni Grandpa ag weapon ki. Sige, go. Aso na to ilang anak. Ay, oo, din na anak. Si Lenderina. Okay. Shotgun ammo, give me. Hala, abitaw no. May bala Kabulok pa no. yung kuha to. Anong ko'y bala? Hala, coconut, okay. A coconut is a giant nut. If you eat too much, you're gonna be fat. Bitaw na. Hala, no? Hala, no? Ito ka man na piso! Mga na, crocodile. Thank you, crocodile. Ito, o, Lenderina. Sirin-sirina. Buwan. Granny, Grandpa, kay baw ko, naning stand na mong duha. Pakita, is ala isma. Di ba daw? Granny, Grandpa, maluoy mo. Ano to, grabas Grandpa diri. Mo, ang nakoy permission nga, idang kuhaon ang isang shotgun. Kaya bu- Narugay pong kayo? Hello, Grandpa Dampino, g'day, pa! Kujapan ang buang. Kabaan. Sige go, sige go, sige go. Gawas, gawas, go. Ako ra diri, ako aning bay. I'm the king right now, bro. Nara ba to yung mga... Granny! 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 Brown, togon imong pangalan. Granny! Pwede na mapatay sila. Granny Angela! Sirin-sirina.
Hindi, oy. Pangan ni mo Granny. Granny, Angela. Burikat. Iba tao. Alagi, ara siya. Granny na ko joke. Ang first joke kay one joke. Ikaduha kay imong asawa kay Diba? buangon imong asawa. Ikaduha kay Kuhan ba? boom. Wala na tikig ma. Hala, Diyos ko, Lord. Granny, di man ka mo. Hawa! Ay! Hawa dara! Na. Okay, guys. And done sa video. Karon ang mubuara. If you're enjoying the video, guys, please like and subscribe and share to your friends. And thank you. Bye-bye. Okay na, bye-bye, mga barikat. Go!